viral. Awalnya tampak sebuah keluarga tengah tertidur di atas kasurnya. Akan tetapi ternyata si ibu dan bayinya tidak bisa tidur karena ayahnya mengorok dengan sangat keras. Sang bayi pun tampak gelisah karena sang ayah tak henti-hentinya mengorok. Bayi itu tiba-tiba melakukan hal tak terduga. Ia pun mencoba bangkit dari tidurnya kemudian menampar pipi ayahnya hingga ayahnya berteriak kesakitan. Seolah-olah merasa tak bersalah, bayi itu pun langsung kembali ke ibunya. Ibunya yang melihat hal itu hanya bisa tertawa melihat tingkah anaknya.